Snăn lŏ hĭn kâo ăt wê bi mdơr jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang anak čô čiăng Dega klei khăp êng. Snăn drei hĭn drei mâo klei bi tuôm ƀuôn ta hlăm ƀuôn anei. Snăn hmăng hmưi kơ jih jang phung drei kăp mŭt đĭng hlăm êwa angĭn, klei mngač mơ̆ng boh blŭ mơ̆ng Aê Diê. Msĕ si kâo kăn dưi thâo lei. Leh anăn arăng drei mă klei Aê Diê blŭ jing atur snăn. Snăn ơ jih jang phung găp djuê anak čô čiăng Dega. Arăng dưi thâo ƀuôn ala anei. Hlăm phung sang Aê Diê knŏng bruă pô djă rơga phung. Arăng ĭt, arăng ksiêm dlăng hlăm ƀuôn ala anei. Ñu pia klei soh kơ lu phung ƀuôn ala anei. Ya ngă klei bi blah ngă, ya ngă klei bi mdjiê dơ̆ng găp. Ih thâo mơ̆n anăn. Snăn drei jing kđeh êrah. Klei Aê Diê hrih drei kđeh êrah. Mơ̆ng lăn, drei hdĭp hŏng ƀruih mơ̆ng lăn, drei ƀơ̆ng ƀruih lăn, hĭt mâo. Mdê ktơr, drei buh pla, ñu pia mơ̆ng lăn, drei ƀơ̆ng dôk anăn. Anăn mơ̆ng djŏ anăn trực tiếp, ñu pia gián tiếp. Snăn msĕ si lăn ala anei, ñu mâo klei tăm pah, leh. Yua klei tăm pah, mâo klei kbiă, drei mâo klei bi sat. Snăn ơ jih jang ya ngă klei bi roh djuê ana. Leh anăn djuê ana anei, djuê ana dih. Kyuadah klei lăn ala anei arăng tăm pah leh. Snăn Khua Yang Yêsu, Aê Diê ñu blŭ leh. Brei drei ngă hĭ kơ dôk lăn ala klei kđeh čiăng drei. Klei kđeh čiăng, klei klă tluh, jing klei rai tuč. Si ngă klei klă kđeh čiăng. Drei čiăng Yuăn pia čưn. Kơ klei mdrŏng sah, klei hing ang kơ lăn ala anei, čar anei, čar dih. Pô kiă kriê gai gĭt anăn. Kyuadah klei Aê Diê blŭ, ñu blŭ leh. Jih jang mnuih klah leh, jih jang mnuih soh leh. Sa čô kăn mâo rei. Sa čô kăn mâo rei, klei mơ̆ng tăp klei pơpă ñu blŭ leh. Snăn. Ơ jih jang găp djuê ñu blŭ. Anak čô čiăng drei. Drei hĭn yơh phung mă tŭ anăn Aê Diê. Đa mâo krah wah, ñu thâo săng, đa krah wah, ñu amâo thâo săng, ñu čiăng tui si kđeh êrah ñu pô. Snăn yơh drei hĭn. Yang jhat ñu duah mnêč êlan, čiăng bi mplư phung đăo, čiăng tŭ phung đăo, kyua mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kyua mnơ̆ng kyua. Yang Yêsu ñu đăo ară hlâo ăt msĕ mơh. Yang Yêsu pioh mông wah lač 40 hruê mlam, ư̆ pă tian, klei hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih pă leh tian ih mă bĕ, kơ tâo anăn jing phung, blư̆ jing phung ih srăng ƀơ̆ng. Anăn drei hĭn, yang jhat ñu bi hrŏ jih. Klei drei čiăng anăn. Pơ̆k drei, hma drei, lam drei, drei mă jih. Snăn, mông anăn yơh drei ư̆ klei pă, leh anăn čiăng tui klei ñu. Snăn. Drei amâo mâo klei mĭn đăo jih ôh hlăm Aê Diê drei, tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Markôs, kdrêč 12 êlan 10. Brei đăo kơ Khua Yang ih hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei ktang, hŏng jih klei mĭn ih. Brei khăp pô riêng gah ih sa ih pô. Snăn drei ka mâo drei jih ai tiê, jih klei ktang drei ôh. Snăn. Snăn kyuadah klă tluh, kđeh tluh, leh anăn klei hdĭp klei mgao lăn ala anei. Tơdah drei mĭn djiê kyua Khua Yang, hdĭp Khua Yang. Snăn ti mnuih sa čô pô đăo kơ Aê Diê, đăm huĭ ôh kơ klei thâo bi mdjiê, kđeh drei thâo huĭ kơ klei bi mdjiê kơ ngă. Hlei pô huĭ ñu ka mâo klei khăp, ƀiădah klei khăp suôt jih klei huĭ. 1 Yôhan kdrêč 4, êlan 18, leh. Anăn hĭn drei huĭ. Ih pă tian, arăng nao mplư drei. Arăng lač kơ drei, drei ktrâo. Anăn yang jhat drei hĭn ñu yua klei ƀăng ñu yua pia, anôk klei nông thôn, ñu pia kinh tế, anăn bi rai jih klei kinh tế drei. Djăp mta mơ̆ng ñu hơăi mă. Anăn yơh msĕ si asei mlei drei, sĭ asei mlei drei. Msĕ si mnơ̆ng mă, sĭ mngăt drei, phung Satan yang jhat. Anăn yơh nao tuč drei amâo dưi krơ̆ng ôh. tuč drei srăng djiê nao mbĭt klei bi kmhal hlăm ƀuôn pui. Kyua mnơ̆ng dhơ̆ng, klei ktư̆ juă, klei kiă kriê. Ƀiădah drei, drei mâo klei Aê Diê, mâo klei kkuh mpŭ Aê Diê, jih Aê Diê, jih klei mĭn, jih klei ktang drei. Drei mă Khua Yang Yêsu Krist jing Khua drei. Drei đăm hưp ham ôh kơ ƀuôn ala anei. Ƀiădah drei hưp ham mnơ̆ng mlam ti. Si ngă klei hưp ham? Klei drei mâo dưi tloh, drei čiăng mlih. Nao tuč yang jhat, drei jing. Sa čô nao klei ih mâo dưi klam. Nao tuč ih sĭ hma, sĭ mdê, sĭ jih. Nao tuč ih mâo mnơ̆ng ai mang. Nao tuč asei huă jăm ƀơ̆ng ih mâo. Nao tuč ih nao sa ai hŏng yang jhat. Phung Satan. Snăn kah, ñu suă brei nao ih, ñu lŏm brei nao ih, leh mă arăng pia làm tay sai của ma quỷ. Kơ Satan. Ya, kbiă mơ̆ng klei drei, mâo klei gĭr săk, kbiă mơ̆ng klei drei tluh pô. Hưp ham kơ dôk lăn. Kyua anăn yơh. Anăn ñu phă, ñu mơ̆ng klei mnơ̆ng dhơ̆ng, ñu pia kinh tế. Mnơ̆ng dhơ̆ng anăn. Kyuadah nao tuč drei lĕ hlăm klei soh. Anăn drei amâo dưi hnơr ôh. Tơdah drei sa čô mnuih ñu đăo Aê Diê. Mă tŭ mă Khua Yang jih jang, mă jih jang Dega drei sa ai. Drei amâo tluh sa mta, dơ̆ng drei amâo dưi čăm lĭng. Dôk ai, dôk arăng ôh. Drei srăng mâo klei dưi, Aê Diê srăng dôk mbĭt. Anăn yơh Khua Yang ñu lač. Brei ih đăo kơ Khua Yang ih, Aê Diê ih, hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang ih. Ƀiădah ka mâo klei jih ktang. Tơdah drei mâo mnơ̆ng, tơdah drei phung đăo. Drei amâo tuôm myơr kơ Aê Diê ôh. Tơdah drei myơr sang Aê Diê, tơdah phung khua pô mtô ƀơ̆ng. Leh phung yua mâo brei, snăn, tơdah phung drei lač. Jơ̆ng ôh jih jang. Kâo klei prăk kâo jih jang. Amâo djŏ snăn ôh. Klei prăk drei myơr. Ênoh drei myơr, tŭ anăn mă bruă kơ Aê Diê. Čuă phung ƀun ƀin, bi mdrap tăp mñai, bi mđĭ ai hdơ̆ng drei. Ƀiădah klông, ih nao kơ anei, kơ anei, anăn dôk dih. Ih mă tŭ anăn yơh, leh ih pui, leh săng. Ƀiădah ih đru, ƀiădah mâo klei lŭk lăk kơ mtao, ih mă anăn ih đru brei. Anăn tŭ anăn klei ngă. Djŏ ôh khua pô mtô, ñu amâo ƀơ̆ng ôh. Ăt ƀơ̆ng mơ̆n, ñu mdê knŏng klei ƀơ̆ng. Snăn. Mâo ăt trĭt. Ƀiădah drei mĭn tŭ snăn. Yơh, yang sa ih, drei klih klei myơr kơ Aê Diê. Myơr kơ Khua Yang. Tui jih jang kăp yơh, brei ih mâo klei mĭn tŭ anei. Ƀiădah anăn drei mâo klei dŭ, mâo klei ăt, yang jhat, ñu blŭ bi mmač kơ drei. Đăm myơr ôh. Snăn. Anăn dôk drei klih, drei amâo čiăng, ƀiădah dôk arăng drei čiăng ƀuăn. Dôk anăn drei čiăng mâo klei tăm pah kơ drei. Drei čiăng mâo klei tăm pah kơ drei pô. Dôk anăn drei čiăng nao hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Aê Diê srăng ksiêm. Jih jang hlăm ai tiê klei mĭn yang ta bruă knap. Yơh, msĕ si hlăm hdruôm hră Mathiơ. Amâo djŏ klei lač, Ơ Khua Yang, Ơ Khua Yang, ôh, mâo klei bi mtlaih. Yơh, klei pô ngă tui si klei Ama kâo čiăng hlăm adiê. Drei ngă tui si klei Ama čiăng hlăm adiê. Snăn kâo ăt mĭn bi mni jăk Aê Diê, ih klei blŭ hlăm war anei, kăp bi mơ̆, drei bi ksiêm bi nik, jih jang klei blŭ anei. Sĭt nik mâo mnŭm dăp ôh, kâo bi jăk anăn.